Kita modif pakai kaki L. Nanti singkat. Proses ini. Kayak pasangan. Wes apa? Pasti orang ku lho. Nek ngono tok ora anu.
Lampu nek Soalnya ora urip. ora ono lampu ning kuwi. Nek urip lahir ono ya. Ya Allah. Kalau si Plus ra karo. ya. Oke, guys. Udah berhasil nyala. Atur dulu potensi. Ah. Lanjut kembali. Halo guys, kita kembali lagi dengan channel 0,3 FM. Oke. Berhasil. Tinggal tulis budget jasa repair. Biasanya sih 7 sampai 8 juta. Karena ini di pabrik, ya gratis lah. Oke. Thank you dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.